te itum kedam tang itum WKSA itum claim lo lape nili bangke hada arsu bangke joint secretary lo hada claim pom hot bangke la itum hada to press meet na itum bangke pilo lape hada keja pon chok che kuan bangke itum press meet pang dak lo so pi itum bangke dissolve det no dissolve det tang itum alu hai ta itum SP DC lape ke pale na yandi ante itum pale lap lo sida pale det aphida non anta tum claim pom si claim pom lo tum ke thek lo la si la tum la ke claim bangke chok che asi tum dissolve det lo kulote la ke rat khanda pamang hunang le kusini li bangke ki puji lasi pini da ko puthot nili ningje thuji je WKSA ke abelote abelo engke pini itum anta papet tumage itum ke cheng hut ka jap tum selo itum mangke lasi dihala suhur di dissolve HC pini bangke itum ako puthot itum song ki mi pajab lo labenge song bangke karbeng long Democratic Women Association kusi itum bangke dak bangke irpon lo labenge un an ke itum so alo kisunga puthake itum arjab ji bangke claim